kita San Morian. Kayaknya 2 tak gua doang di Sensi. Enak banget, keren keren. Asik, rame banget sumpah. Wih, rame cuy.
Wuh. Ajib. Keren keren, gokil gokil. Kita ikuti, kita bareng sama mereka aja. Asik sore FG. ZX25R. Wih, asik sore.
Rame bro. Ah ini. Aja gila. Keren. Di sini kita balik. Keren. Tuh lihat.
Wih, gila makin lama makin rame. Wih. Gokil. Uh. Gokil. Gokil. Dia udah lagi deh. Ajay. Gokil. This is Jakarta. Keren.
keren. Dah, gue balik. Oke, Sun Warrior gitu aja kali ya. Gue balik dulu. Udah jam 7. Bro, asik Sun Warrior Jakarta. Yang ya 2 tak sendirian, gua gak ada temennya. Gak apa-apa lah. Minggu depan kayak asik banget. Nextnya kayaknya enak nih nongkrong. Ntar kalau udah lebaran kita nongkrong, tapi ganti motor dulu. Oke, gitu aja dari gua. See you. Udah waktunya balik. Bye.